kummei ta ntuang the. Kumna ai pary thangc mak khou, atuang Ravguangc rui nzianloumei lam khou, meic guayna rui na huayney nkhavlouna bammei tei, mpeyna Ravguangc rui na aniu tuang healing ministry tuang lam khou, mata khatna khang a sa towloumei e. Ravguangc rui nzianlouna progress tei gayna, asei kummei ni, tingkum kahow thau rap tu khou rui na, asei kum luailoumei nganvna, gayna, Ravguangc ni ti tat kalou e twmei tei, meic guayna khou sandiak ni tuang the. Kazaeng thu, asei kum hei, nam kang, 2026 ta patmei lungc khou, charynmei taanv tei Ravguangc rui taanv talou e, kumna nam nam khou sa sa khou, healing swlou kamei kani kumna kaisina kumna swlou the. Asei kum rui na, aniu healing ministry hei tingkum ruh tang the. Ravguangc rui nzianloumei paan khou rui na, committee ganv ruh nai e, counsellor ganv panguh nai e, kumna aniu guay hei preaching ta bammei hei, kumna rotation swna kumna aniu guay hei, meic guayna kumna, tatna bammei tuang the twmei ta, meic guayna rui na, huayneyloumei paan khou rui na asei kum hei, kumna aniu healing ministry tei hei, Assam Tungze thangc tei, Revival Crusade tuang speaker khatni kau dana, May 3 khou tei aniu healing ministry kau ni tatlou the. Ravguangc ta thuanc ku e, mi bam khou tei, nam kang chanei rui na kariumei tuang khou tei kumna, tabui swna, tabui zaeng khou rui na ata kau bam tu cho, ai khat si thay mak ke twna sa tiki, Ravguangc rui na tithayloumei tuang zaeng khou rui na, nang ta tithaylou pui zaeng nang ta phuna, mi tuang speaker rui thu, thow rui sw ni cho twna huayney tiki, Ravguangc rui na tithaylou pui zaeng rui kau tuang de twna sa. Kumna, mi la sa rap twmei ganv khou ai ni kumna, kaliakna ngam mak khe, gay the, Ravguangc rui nuhloumei tuang na khou ni tu tu tu, kumna, huayney tatlou pw tho twna aniu tuang team ta lina swlou e. Ravguangc rui charynmei taanv talou e, mi ta. Kumna, hui tei, ravsic bunmei pui khat twna pui khat tei kumna, hui tei healing swlou the. Hara kamei nunc rui na, hei pui tei hei, gay dat ding ta tu, Ravguangc kiu nai sak ning the twna, hara kamei nunc rui na kumna sana bam tuang the twna sa e. Mipui hei, kapui kanei, thingriam ta tu, thingriam ta pi ganv khou, thingriam a, ngow pang khou thingriam bam pi ganv khou tei, ati dui khat sam kai hei tu e, sam kai rap twna kanei tuang, thing de, thingriam bam daeng khou sam kai twna, mi ati dui tei kiu, kana apui, kiu rui na kumna baihmei khang thau thau rap tu tiki kumna nzaeng zaeng na pakhi pakhi khi bam kiu kumna baihzi baihzi khou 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 ra num thangc kumna, pakui kana, kana pui kan thau khou kan rap, kapui kani thau na lay thau khou ta rap, tu ra tiki kan, mi nruai tiki bailuaimei phaan khang, kumna kamei hei kalun balasi na pat ta ra, tu ra kumna, hui khou rui na kumna ba tuang the twna sa e. Kumna Revival Crusade tuang nimei hu khou tei bu padeih pu pung hei, bana bam tuang the, twna sa the. Kumna, mpeyna kau, mpeyna pak ta khang rana swna bammei tei, kumna, akhang run hakna bam tuang the. Kumna Ravguangc ta thuanc ku e, mi tuang Revival Crusade tei Ravguangc hym tindauhlou the, kumna, charynmei tuang taanv talou the. Hui nungc tei, Ravguangc rui na mi tuang Revival Crusade khou tei mipui tei healing swlou rap, kakhou bam bammei ravsic ta lay kalou rap twmei ganv khou, mei guayna, neihlamei rui na charynmei tuang sw taw the, mi khou tei kumna, hara kamei nganv tu khat le, guangna, guang zauh tuang, kummei ganv khou mipui tuang, heipui tuang sakhi ni service lungc khou tei, gay dat the twna kapui rui nduak guang guang ti the. Kummei ganv khou hara kamei pu khat hei, nganv pu khat ni kumna, kamei ni guangna service hei, guangna kuna, zauh bam tuang, kummei ganv khou Ravguangc tuang miracle charynmei taanv taloumei ta, how rap twmei ganv khou, charynmei, Ravguangc rui na heipu tuang lungning khou tei ni kachuklouna, service kanei khou tei rui na, kamei kalung lay the, kumna pastor daeng khou guang rui na, azanc hei thau tho, ai ni Christian sw kani the, Ravguangc tuang ngam hei, ai ni saeng bam na how the, twna pu rui sa the. Pastor rui na, nang pui kanei nang pu rui nuh palak e, tw tiki, nuh ni nuh mak ni thay mak ge, ai kumna sw kani the, ta kumna, hei tuang Tungze Revival Crusade khou tei kumna, kana, heipu tei ni Christian swlou e, kumna ravsic tei ni, kumna alay kanlou twna, neihlana, taw, taw nganvna, kaniw guay hei kumna, mpeyna, Ravguangc ta thuanc kuna bam e, mi hei kumna, taanv tei, taloumei ta, ranv tauhlou mak ge tu the, nunc mak pi zaeng khou ruina, kaganv tatna bam e, ke ranv tauhlou tuang the, kaneimei khou hei, Lungkau, Lungkau khou, part 2 khou bammei, kazanc kalak lak tu e. Heipu ta kani, Ravguangc rui nzianlouna, aniu healing ministry rui kumna, zat hi thaulou the, kumna, kamei hei, Ravguangc ruina kata, hara kamei khou thu kapi pi za the. Christian sw khang salian phay phay bam sina khat cha sw lak e, sw ni twna mak ge, twna bammei pu khat rui kumna kalung sarin pram tan tanna, hara ka tuang leader khat swna bam tuang the tiki thu. Mi nungc tei, Ravguangc rui nzianlouna kumna kamei hei kakhang si the, Silchar thang ba, kamei hei zauc ta the, kumna ravzauc ta the, kumna gay khou gay ngam mak khe, kamei hei, meic zat palat the, katu kamei katuang sw kiu, nganvmei de, meipu kapumc kai simeipu de, kamei kathu kumna, kamei hei bleeding sw the, kumna. Mi khou tei doctor ruina control sw ngam mak khe. Control sw ngam twna doctor ruina upai mak khe. Aniu rui swlou nimei lang luai the, nang kai ta tat tho twna kumna sa dat twna kakai guang mak ganv khou, rav kalumlou khang kamei ruina kumna phu thau the, kumna ganv khou aniu khui tei number 3 khou tei kaina bam the, program swna bam the, kumna ganv khou kumna kau, kau khou twna pastor kana nai tat lana khui tei healing swna. Khui tei, nang zanc, kalak lak le, nang zanc hi thau ruina, nang now nang na, nang zanc hi thau pri tw ruina, healing sw the nang gay puni de, twna sa mak ganv khou, kamei ruina, langthai tei thangc kahi khe. Ai rui ning khang mak ge, kalumlou o na dei tw the. E, gay the, kalumlou o tw the, kalumlou pan the, kalumlou lana ai kumna veranda padungc na bam mak ganv khou, kanow rui pat pat the, tukum puni bo za, e, gay ni twna mak khe, asei zingbangc hei healing sw mak ge, kamei rui kalum naina kazanc hi thau tu thu, Ravguangc na kata kau tuang de, kumna kazanc hi thau tu thu, kamei ta healing swlou puni e, kazanc hi thau mak ge tu thu, healing sw ngam twna mak ge, twna ai salou the. Kummei ganv khou, tuk padat lana kanow khou ruina, nang suai puni hei, nang thei puni hei, nang zanc hi thau mak tu nuh mak khe twna kumna sa pa ganv kamei lat ta mak khe. Kum twna, kanow khou lam padat the, lam padat lana, kamei sa mak bam sina ai kanow kana ta the, ai sa the, kazanc hi thau tu. Katuang, kamei pou bam ta kha lana kumna, kamei pou sa makna, nang rui sa the na hi thau, hi thau ngam mak ge, hi thau ngam mak ge. Hei ta thu, ai, atuang action rui hi thau, hi thau tuang de, twna, hei ai hi thau bammei ta, nang lat ta la ni twna mak ge, kum zaeng rui hi thau ni twna mak ge, tw ta twna. Pou ta kan the, pou ta mei kiu kamei guang ni e, kumna, nrui ni e, ramei tu thau ram kumna. Pak padat the, pak padat lana, pat kalum na, twna, kalum na, twna, tw ta the, kalum na, twna, matung ta. Kumna ganv khou, nang thei chat ni ni the, Ravguangc rui nang ta kau tuang de tu e, twna. Gu tho, za ta gu ta how tu teu, gu ta the. Gu ta pi ganv khou, kalala tu kummei na, ata kau tu bam kau tu tiki. Ai kiu gay puni de, so, nang gay puni de, gay dat puni the, gay dat puni de twna, nang khou ai sa kaning the so. Kummei tu tu, nai tu tu, azanc hi thaulou tho, anow ana nunc zai guay ni thau tho. Twna kumna kamei sa the, kumna kazanc ni hi thau the, kanow kana nunc zai guay tei ni hi thau the, ganv tachat hei kumna hi thaulou the, mi ganv khou tei. Kumna, tingkum ruhna kanei zei keyna bam puimei tei, Poubauhmei Jisu tuang phey ting khou kahi na twmei ganv khou kating khou control swlou kan e, mi tuang Bible bam ta pa pat the. Nang hei chu tei, chu the, nang lwm tha, nang lwm the, lwmmei ta tu Ravguangc rui tat tei talou puni he, twna kumna sa lana kalum rap twmei ganv khou Ravguangc Bumaengh ruina suimei taanv talou e, kumna healing swlou kan the, twmei tuang assignment guang the. Amen, ti pat the. Kumna, kalala nang ta healing sw kan the. Nang zau tho, nang rana zau tho, twmei ganv khou. Phey dai ruina kum belun tuang the, kumna khuak thau lana kumna zau rap, twmei ganv khou zau ning, ning katu tiki. Kau ran ti pat the. Zai kei ta tei, tw kau pat the. Kumna ganv meipui khat ruina guang lana, kei tan chan tha, na than e. O, kai taanv the. Ravguangc tuang miracle, charynmei taanv taanvlou e. Mpeyna, kumna, mipu tei ta Christian sw suina sw bam e, ta baptism counselling ni tiilou dat the, kumna ganv khou kumna baptism ni laalou the, kamei hei ta hei kumna karammei church khou tei, ravkai hei, kakai kakhunmei guang zai ni, guang zai ni lana ta kasuina ku bam e, mi tuang pou e kumna sana bam e. Ravguangc ta thuanc ku e, mi tuang Ravguangc khou meic guayna howleilouna bammei hei, healing ministry tei hei kumna Ravguangc rui taw nganvmei lung khou ai duaklou bam e twmei lam tei, ai pary thau mak khou na khang kumna sa towlou tuang the. Kumna ta scripture rui na ni sa kan the, Mary tuang hymthuat ru twna atuang pary ra khang tei tiilouna bam the. Kumna Mary rui na, Mary ta, Mary rui na thuanc ku kamei tuang hei, tabui zaeng khou rui na kamei ta thuanc ku kan tu, scripture rui na pa kamei khou tei, pa kamei khou tei, mi khou tei ai pa han da lak khe, tiki thu kumna, ai rui na palou nimei katang kha nai e. Kumna, Luke chapter 1 tuang 46, 47. Kumna, duina khang a kumna pa kai. Khoutei Mary rui sa the, Poubauhmei ta alung sin rui thuan e, khatni kata kaloumeipu Ravguangc khou ai neihla e. Kalam thu kamei rui kabangcpui tuang liumei lulung hei zauclou the. Kalam thu zauclou, ntaw khou rui thauna meic kin guayna rui ata sangay, sangaymeipui twna kau puni. Kalam thu ngamparymeipu rui akhou taanv dai talou the. Kazanc hei nthanmei e. Bammei latkaeng sa e. Kumna, Ravguangc rui na, Mary rui na, kamei rui na, thuanc ku kamei hei, tabui khou, tabui zaeng khou rui cho, tw tiki kumna, tingkauh baanchara Gabriel rui na, kakhou tei, Mary, nang duan gay o, twna kumna guang a sa the. Nang ta Ra, Poubauhmei rui nang ta, Ravguangc rui nang ta bam duakna bam the, twna sa pui ganv khou Mary tei charynmei kalung gay the, kalung rui katuak the, kalung ryanra the, kalung ryanrana bam pui ganv khou tei, baanchara rui sa dat the. Kumna baanchara rui sa dat kiu, ping riu, Mary, nang khou Ravguangc rui na nang ta sungclouna, nang pumc ritna, mpouh khat puan puni the, twna kumna baanchara rui na sa pui ganv khou tei, ai twna diki, ai aganvmei ki, tukumhna ai, apumc rit nuh nina cho, apumc rit nina cho, twmei baanchara khou tei kamei sa dat the. Kummei ganv khou, Ravguangc tuang lam rui na nang ta sungclou nina, kumna bumaengh khou rui na kumna pumc tei kumna rit puni de, twna baanchara rui sa dat ra twmei ganv khou tei, khui tei, kanei rui na kumna kaphian kaimei khou tei, Mary hei, Mary tw bammei pui hei, hei daw tei, ntumei pey ta ni nai kan tuang e. Mary na khou la de ntumei gay nganv nai bam tuang de. Tiki thu Mary tei hei kasuna bammei kiu, baanchara kasuna bammei kiu, mi kiu, kamei hei kalungning thanmei liumei pui khat sw tu zaeng khou rui na, baanchara rui na kamei nuhlou makpui san khou, kamei baanchara tei tat pat makna kumna kasuna bam tuang the. Kummei ganv khou tei, kumna nkhamhmei khou tei, kumna kamei rui sa kan tuang e. Kamei rui sa ra, tu kamei lat kiu, tabui lat sa kan tuang cho, mi tangv na ta palou da khou, tamruhna tachat khou tei, khoutei Mary rui sa the, zauclou, ai hei Poubauhmei bangcpui e. Nang rui samei hei heikum kandi tho, khoutei kau baanchara tei kakhou rui tapat kan the. Kamei rui nuhlou makpui san, kau baanchara ta tat mak khe. Kamei rui na nuhlou makpui san khou, baanchara rui na kumna kasuna bammei tuang the. Tiki ta kamei rui na nuhlou the. Heikum kandi tho, Poubauhmei, ai nang bangc de, nang rui samei theilayna kum kandi tho, twna sa pat ra twmei ding khou tei rui na, baanchara tei kumna kakhou rui tapat kan the. Asei hei kumna, Heikumna akhang taanv tei Poubauhmei ruina taloumei, Ravguangc rui taloumei tuang taanv tei kamei hei Mary ruina, kamei ta, kamei ruina Ravguangc ta thuanc ku kamei tuang the. Kumna abang, Poubauhmei bangc ai kummei liu kamei ta Poubauhmei ruina zauclou the twna kamei Poubauhmei ta thuanc kumei tuang panty ta laa kan tuang the. Hei zaeng khou ruina kamei ruina thuanc ku kamei hei kakhou taanv tei taloumei tuang sing ta sakna, Ravguangc ruina ai kummei liu kamei, ai kummei ta Ravguangc rui zauclou ding the twmei ta, meic kin, meic kin ruina azanc ni tatna bam puni di the twna Ravguangc ta kamei thuanc ku kan tuang e. Kummei ta tu sa e, Mary ruina kamei ta kakhou taloumei ta thuanc ku kan e. Kummei ta tu aniu ni, aniu ni kumna Mary ta kumna aniu ni Ravguangc ta thuanc ku bam khou nai e. Thuanc ku bam khou nai e. Mi kiu aniu guay ni, aniu tuang panty hei Poubauhmei Jisu ruina kumna tingkum sinei hu thangc ta Ravguangc pualoumei Mary, liusanpui, niamh kameipui, nthanmei khatni ravchaptat kameipui khou Ravguangc ruina kumna guangna katuang bumaengh ruina Ravguangc ruina sumlouna guangna kapumc ritna pualou kan tuang the. Kumna Mary hei Ravguangc ta thuanc kumei hymthuat lu twna sa e, thuanc ku pi tuang, kamei thuanc ku pi lu swan e, thuanc ku pi tuang taanv tei mpeyna tai kan e. Kummei ta tu asei ni aniu tuang panty kiu ni thuanc kuna bam tei twmei tuang question tei nai e. Hei zaeng khou ruina Ravguangc ta ki aniu ta thuanc kuna bam tei, ai healing ministry khou bam tiki, kumna nowmei kaguay hei azuh guangmei hei thay mak khe. Akhang si ram di hei, marammei kai kum mak nga di the, marammei kum mak nga di the, tw ram mak kumna mpeyna kumna Ravguangc ta thuanc ku ngam makmei tuang mpeyna guang sa e. Kakhang aniu khang si guang kaganv khou kummei tuang guay tei ariumei tuang nai e. Tiki aniu guay hei Ravguangc ta mi hei aniu ruina thaylou khang kage naimei thu, Habakkuk 3 tuang 17 khou tei ni sa e. Habakkuk tuang testimony tei ni zauclou zauc khou, kamei ruina Habakkuk chapter 3 verse 17 khou tei naimei tu, katuang tadut bam guay kiu kathay thay mak pu sini, guay kai guay kiu karai ngam pu sini, nap thay nap pu khou, nap thay kiu la mak bam pu sini, tingthay bam guay hei kathay la mak bam pu sini, ai neihla zaeng gayna ai bam kani de. Habakkuk rui katuang testimony teina ti e. Aniu thu ram khat simei tuang guang e tu thei, ram khat ningmei guang tang mak ge tu thei, aniu Ravguangc ta thuanc ku ngam mak tuang nai e. As, ta pum tina cho twmei tuang mpeyna nai e. Mi hei Habakkuk ruina ni, kamei guay kai guay ki karai bam pu sini, hamh mak ge tu thei, tingthay guay kiu karai bam pu, kathay thay mak bam pu sini, nap thay guay kiu la mak bam pu sini, ai Ringhpouc ta thuanc kuna bam kani de, twna kumna Habakkuk rui kau kan tuang e. Aniu kiu ni, aniu tuang panty khou tabui tuang guang tang makmei nai tu ta aniu rui thuanc ku ngam makmei tuang nai e. Kummei tiki aniu guay Habakkuk ta ni aniu zauc khang nai e. Tabui tabui tuang mak pu sini, Ravguangc ta aniu thuanc kuna bam ni ni the twmei hei, asei hei, aniu ruina tingkum singnei hu thangc ta rui pualou kamei, Mary khou guang pualou kamei ta aniu guay hei thuanc kumei tuang nai swna bammei tuang ni the. Asei kum ni, aniu guay thuanc ku khang kage nai the. Mi kiu aniu tuang panty hei thuanc ku nimei kiu, Thessalonica reymei, First Thessalonica chapter 5 tuang verse 18 khou tei ni sa e. Mi khou tei tu kumna hylou bo, si khou ni, gay khou ni, Ravguangc ta thuanc ku bam o. Mi hei Khrista Jisu rui kahawmei panty e. Kumna sa e, si khou ni, gay khou ni, thuanc kuna bam o. Tui ke aniu tuang, aniu tuang, aniu rui Ravguangc ta thuanc kuna bammei hei, aniu hei thu, si khou thu, thuanc kumei thu kumna rav hak de, percentage rav hak de. Tiki gaymei guay khou thu, gaymei guay khou thu, as Ravguangc na akai khang zianlou ding the, akai khang talou ding the, akai khang swlou ding the, gaymei kaguay tei thu aniu guay hei thuanc ku nina thuanc ku e. Tiki thu kumna si khou thu, simei ganv khou thu, nang khang sina bammei ganv khou nang thuanc ku bam dai, nang nau kaina bammei ganv khou thuanc ku bam dai, Nang khang ram khat guang tat bammei bam khou tei tang thungc kuna bam dai. Aniu kaguay hei ram khat ningmei guang tat bammei tei thu Ravguangc ta thungc ku ngam makmei mpeyna nai e. Mi kumna suaimei khat e, si khou ni thungc ku bam o, gay khou ni thungc kuna bam o twna kumna sa e. Aniu tuang panty khou e, simei khou ni, gay thangc thu kandih ram hei ryanra ryanrumei kandih de. Mi kandih hei kumna ningmei kaimei kandih de. Hei zaeng khou ruina, chwn sw ryanramei ruina gay thangc aniu panty khou ariu bam puni de. Tiki thu, gayna success swmei khang suang thu sw makmei ruina gayna ariu bam puni de. Tiki thu aniu guay hei Ravguangc ta thungc ku o, si khou ni thungc ku o, si khou ni thungc ku o tw. Kummei ta thu aniu khang simei ganv khou tei, ram khat thu, ata, apanty khou ram khat thu guang bammei hei sina, ningmei kaina bammei, success swna, sw makna bammei kaguay hei thungc ku the, mi hei gay ni thu nai kana de twna ke aniu khou thungc kuna bam the. Tiki thu aniu guay hei si pui ganv khou thu thungc ku ngam makmei mpeyna nai e. Gaymei tuang guangmei khou twna thungc ku bam tuang nai e. Mi hei Bible ruina, Ravguangc ruina kahawmei thu, kamei ruina kahaw liangmei thu thungc kumei tei the tw e. Ganv khat tuang vision khou e, ngiu duk kanei lialou the tw e. Lialoumei kiu, akhat thu, ngiu duk khat thu, kumna, huayneymei tuang ngiu duk the tw e. Mi kiu thu, mi tuang ngiu kiu thu, huayneymei tuang ngiu kiu thu padik liap layna bammei ta how the tw e. Tiki thungc kumei tuang ngiu kiu thu, kalei sina bam padik khe tw e. Hei e, hei tabui kaba cho tw tiki, mi hei nang the, Ravguangc ta thungc kumei twmei hei nang khou mei e, tithaylou e twna sa e. Hei zaeng khou rui aniu guay hei, aniu tuang panty hei, aniu guay hei tabui tabui pu sini Ravguangc ta thungc kumei, huayneymei thu aniu guay gayna nai the. Ravguangc khou tiilou khang aniu panty hei kumna, aniu khang ningmei kaguayna ta nai e tiki thu, thungc kumei twmei thu aniu guay ni, hei thu Ravguangc na pialoumei tu ram mak khe. Nang kai kakhun khou sw bammei tuang thiak, nang tuang lulung, nang tuang khiliak guay ta Ravguangc ruina mi hei gay khang swlou bam tuang ning e twna Ravguangc ta thungc ku bam khou nai e. Aniu ruina thungc ku nimei hei, aniu guay ruina, aniu hei kumna Ravguangc ta thungc ku nimei kiu, aniu guay ruina mi hei action patna thungc ku bam nimei bam ni mpeyna nai e. Kumna kalum lu kasing, rikdeina padeih tuang akhat khou tei, hei, zat kapumna, neihlana, baanv hiuna, lu suan ranvna Ravguangc ta thungc ku o. Neihlana, hei, zat kapum le, neihlana, lu suan ranvna Ravguangc ta thungc ku o, nang baanv hiuna thungc ku o tw nui. Baanv hiuna thungc ku o. Lu suan ranvna thungc ku o tw na. Aniu guay hei lu suan pui ganv khou tei kumna suan ranv ngam mak ni, suan ranv ngam mak, kumna neihla palun ni how mak. Aniu guay hei ni, asei hei nangniw ta zauc pat tiki arammei, seikumhmei neihla hak pa khang zi mak ka cho aram ninglou tho. Zauc pat tiki, alei, KG padeih pung thaengloumei zauc, tension padik na ni, hei ta how nuh mak de. Aniu guay neihla thay nina de, neihla thay nina de, aniu guay Ravguangc ta thuanc kumei twmei hei, neihlana Ravguangc ta thuanc ku o, nang baanc hiuna, lu suan ranvna suan lana thuanc ku o, Bible rui sa tuang the. Hei zaeng khou ruina aniu guay thuanc ku ranvna thuanc ku nina de. Kumna aniu guay Ravguangc ta thuanc ku nimei tuang action kaguay hei, tu kumna hylou bo cho tiki action mpeyna kha kumna thuanc ku pui tuang hei, Ravguangc ta thuanc ku nimei hei, aniu khang mpeyna khang hylouna bam e. Hei zaeng khou ruina aniu ruina thuanc ku nimei kiu, aniu lu suanna ni thuanc ku nina the. Bible rui sa e, kalum lu kasing 150, 150 kathai kathumh tei, baeng nunc rui kata thuanc o, nra guitar rui kata thuanc o, nkhwang hiuna alemna kata thuanc o, nra le alim rui kata thuanc o, siamtuai rui kata thuanc o, siamtuai hiu ranvna kata thuanc o. Hei, damcloumei, ringhmei, khouringh atana, Ringhpouc ta thuan o, Ringhpouc ta thuan o. Aniu rui na thuanc ku bam nimei kiu, aniu khou mi tuang mi tarian guay tei ni kumna sa towloumei tuang nai na. Thuanc ku o twmei kiu, baengun, trumpet rui muan lana kata thuanc ku o. Aniu rui na Ravguangc ta thuanc ku bam nimei, aniu guay kummei tuang trumpet, kummei tuang baengun rui na thu, amuanna thuanc ku bammei tuang kummei e. Arammei ni laa khang kage nai e. Bible rui sa e, kummei tuang baengun rui na kata thuanc ku o tu e. Hei, baengun rui na kata thuanc ku tho twna kumna sa e. Hei zaeng rui na kum aniu guay hei, mi tarian rui ni Ravguangc ta thuanc ku bam nimei hei, baengun rui ni kata thuanc ku khang nai e. Guitar kathu, guitar kathu nai bammei thei, guitar towna kata thuanc ku o twmei. Kumna, alam mei ni kata thuanc ku o tw e nui, alam mei ni kata thuanc ku o tw e. Aniu guay ni, alam o tw tei alam kummei zat na, ting tu rana bam ni. Ai thu kummei tuang mei zat tu khat swna e, aram rui na ta alam pi khalou ni. Guay na nui sin, na bam kaniw, Ravguangc ta thuanc ku ta luai the. Kumna, Ravguangc ta thuanc ku na kumna alam bam tuang e. Mi tei David rui na rih ngam ma alam guang tiki, alam guang tiki, kanow Michal rui na, guang khat swna nang, nang pa na zi thu mak ge, nang alam bam khang twna kumna khanlou rap twmei khou tei, kanow Michal tei, kana aphung kamak khe, kapum rui kamak khe. Ravguangc rui nunc bammei tuang nai tuang the. Hei zaeng rui aniu guay hei, guang ni bam kandiu, leader ni bam kandiu, Ravguangc ta thuanc kuna, aniu guay hei, alam ma, Ravguangc ta thuanc ku khang na nai e. Alam ma Ravguangc ta thuanc ku khang na nai e. Nagaland thang, kazanc lat di guang tu e. Ai, Ravguangc ta thuanc ku ram, Ravguangc ta thuanc ku ram ma, hei pu kiu. Revival crusade khou guang, Ravguangc ta thuanc ku ram. Karam alam kiu, dungdung lang tuang hei nu. Katat tei, tei katat tei ni. Ai, lak kei lak ngang bammei kiu ni, sarin tuang hei nu, zay mak kiu. Hei ka Ravguangc ta thuanc ku tuang le tuang nu, katuang kiu. Aniu tu lam pat leng guay sa ngam tuang hei nu. Lam pat la silouna ni, ram si ni the. Kumna, Ravguangc ta thuanc kumei twmei kiu ni. Kazat, kazat, kazat khou kumna thuanc ku ra bam tuang e, aniu guay hei. Kumna aniu guay, aniu hei khwang hiu ranna thuanc ku nina de, khwang hiu ranna thuanc ku. Rianglongmei church fasting zaengmei thu fasting lau khou pastor rui na, asei thu fasting Ravguangc ta thuanc kuna, program sini di e. Kumna kakai kakai khou naimei nkhwang guay ta lou bam o tw tei za the. Kakai kakai khou nkhwang guay ta lou bam lama, kakun kakun na lu suan ta ra ke. Prum, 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 prum. Ai, kahak nu. Khwang ravkai khou nai nkhwang ram guay kakai kakai ta singlou ram kumna. Nkhwang rui na, hiu ranna Ravguangc ta thuanc ku tu e, kiu ni sw ni di e, twna pastor rui na. Pastor liang cham na kap a. Kakai kakai khou ta phung o, phung o na, hiu na Ravguangc ta thuanc ku tu tu. Ai ata ta ni kumna, mi tuang fasting zaengmei thu ta, kaina khalou khang sa, kaina, Ravguangc tu latkaeng ta kai dil, dil swn cham bam, Ravguangc ta thuanc ku cham lou e. Khwang naimei kaguay phung o na twna, hiu sin bammei tu, kai, Ravguangc ta thuanc kumei tu, khwang hiu ranna Ravguangc ta thuanc ku o, twna kumna sa e. Hei zaeng rui aniu guay hei, aniu material tei ni, ntan bammei kaguay tei ni, kumna aniu ntan na, aniu laa lana ni, Ravguangc ta thuanc ku bam nai the, aniu guay hei. Kumna, aniu guay, Ravguangc ta thuanc kumei twmei hei, mi kamei ai ni ata sa bam tuang the. Kumna, aniu now guay tiki thuanc ku bam dai. Aniu ganv guay tiki thuanc ku bam dai. Na nunc rui na ni, kapui kapu ta thuanc kuna bam dai. Hamh kai tu tat puipu rui na ni, na nunc ta thuanc ku bam dai. Aniu guay hei thuanc kumei twmei hei aniu guay hei de. Aniu guay hei thuanc ku ni makmei tuang nai nu. Aniu tuang nature khou e. Aniu pupouc hang ta guang twna ni thay mak khe, khat khat ta thuanc ku ni makmei tuang nai tuang se. Thuanc ku the tw pui la rei, sa ni mak tuang nai tuang se. Sa ni mak kanui. Nam mak khat khou couple seminar khang kaulouna. Ta the, ta lena. Ai rui kanei class khat khou than the. Arammei guay, nangniw ganv ta, nangniw now ta thuanc ku the tw pala sa bam dai, tw tiki rin, rin puni. Hui, ai sa bammei la chu ma, tw tiki chu de. Kumna, salou zauc si, thuanc ku mak ge tw pala ni, thuanc ku e tw pala ni, salou zauc si, arammei lam kiu, tw tiki ganv khat pu khou rui salou puni, twna thau ding thau ring ni. Heikummei thuanc ku pui lan guay tei, arammei khang heina mak gayna dungc kai da kan ni nu. Thuanc ku, thuanc ku e twmei samei kiu, heina mak ge ta, sa bam mak ge ta ra, heina mak ge ta ra, mak ge ta. Hei e the, kai twmei, aniu rui na khat khat ta thuanc ku mak ge ta. Thuanc ku zi bammei khou kum tana, society khou ni de, pastor, deacon, nangniw tuang staff khou ni khat khat ta thuanc ku bam dai. Hamh mak ge tu ta aniu tuang leader guay tei ni aniu, pastor, deacon nunc, leader guay tei ni aniu thuanc ku bam dai. Ngai tuang chairman kare secretary tei ni committee guay tei ni thuanc kuna bam dai. Aniu guay hei ni thuanc ku ni mak tuang si. Thuanc ku ni mak bammei khou kum tana, nang sau thuak twna di de. Nang sau thuak twna de, nang gaeng sw twna di de. Nang khou thuanc ku ni mak bammei hei ni nang kakummei na ta ai thuanc ku bam ni cho twpui tuang khat nang rana, ning nang gaeng sw pui tuang, nang lian tii pui tuang, nang ramh khat thu ai ni meic khat de twna ning twna de. Thuanc ku ni mak bam tei de. Thuanc ku zi bammei kiu, nang now ta thuanc ku zi bammei kiu, nang ganv ta thuanc ku zi bammei kiu, nang ramh khat thu nang ning, nang rana ning sui bam twna de. Hei tei ni, hei zaeng khou rui na, mi hei, heikummei tw tei tu aniu guay hei khat sw dai thangna tu ram mak ge. Tau hei Kohima thang, pastor, dai thau, Japanmei pastor ta aniu crusade ngak pui ganv khou riu e. Heipu khou rui sa e, Japan khou di mu, charynmei tuang ni hei, Christian na sw mak ge pala di the. Discipline ka thu, akhat khat ta thuanc kumei, akhat khat ta mpeyna khang kumna katiu thau karimei ka thu luai the tw nu. Marammei kandih khou thu charynmei dai thau the. Christian sw mak pui zaeng khou rui di the. Christian swna sw mak pui zaeng khou rui di the. Ram kaguayna rui kumna kaniw ta ncham dat khang mak khe khou tu. Hei, Japanmei pastor dai thau khou sa na. Kummei ta tu aniu guay thu tu kum tina. Aniu guay thu, aniu guay khou kummei tuang khat aniu guay hei na. Ibria kalang 6 tuang 25 khou tei, kui tei kumna, Poubauhmei tuang tingmik ana the twmei thayna, nangniw khat khat ta katiu thau mbu hei hei bam di khou. Akhat khat ta katiu thaumei. Aniu tuang pastor ta ni, pastor deacon guay ta ni, leader guay ta ni, gay ding the, nangniw gay ding the, thuanc ku ding the, nangniw taanc suina taanc bam ding the, gay ding the, nangniw mpeyna ryanrana talou kan ding the twmei hei aniu guay khat khat tei hei katiu thau kari lana, akhat khat ta thuanc ku kari lana lung khang kage nai the de. Kumna gay tu ta, aniu tuang, aniu guay hei Christian sw bammei hei sw kasi kik kik hei kai puni de. Kaikhunc khou ni de, khat khat ta thuanc ku mak ra pui ganv khou, akhat khat tei kumna lay gay sa mak ra ma katiu thau pui tuang khatna sa mak ra pui ganv khou, kaikhunc khou ni chwn cham lung chammei bam khou ta Ravguangc bam tuang the de. Hei zaeng khou rui akhat khat tuang lat akhat khat tei nuh makmei, criticize swmei tuang, akhat khat tei support mak tuang, akhat khat tei kumna thuanc kulou ni makmei tuang, mpeyna kumna aniu guay khou nai ta tu, aniu guay ram lung tu dai thaumei tu ram mak ge. Mi khou tu kumna aniu guay lungc kasi kei puni de. Hei zaeng khou rui na, asei hei Mary rui na Ravguangc ta thuanc ku kan e. Ravguangc ta thuanc ku kan the. Mary tw bammei pui hei kumna, kalam khou ni hylou gay ram mak ge. Kummei tiki thu kumna liumei pui e. Kamei hei marammei khang, Joseph khang, Joseph tuang kakhamv khang thanluailou bam tuang de tw e. Thanluailou bammei pui ta, nang bumaengh paan khou rui na nang, nang pumc ritna, mi hei kandihmei khang guloumei pu puan puni the twna saloumei ganv khou, kamei rui na, nuh the tw kailoumei, kum kandih tho twloumei hei, kamei hei ravchaptatmei pui khat, Ravguangc ta thaymei pui khat ta pi zaeng kumna sw bam tuang the. Hei zaeng khou rui aniu guay hei liumei khou tei, niamh keymei khou tei, Ravguangc tuang suaihiam nai the. Ravguangc ta thuanc kumei khou tei Ravguangc tuang suaihiam nai the. Akhat khat ta ni thuanc ku karina, akhat khat ta katiu thow kari bam khang kage nai the. Akhat khat ta lou kei karina bammei ta thu, takumhna aniu guay hei gay ngammei cho? Aniu tuang society ni gay ngammei ta ram mak ge. Akhat khat tei kumna, kamei ni kum de, katuang suanmei ta zauczam ram phik kumna kumna phik khiam bam khou tei ta tu ni, khatna sa thuanc ku ni ta ram mak ge. Ganv khat ta, ganv khat tuang lam tei nang phik bam tei pi zaeng khou rui mipu ta thuanc ku ni mak tuang e na sini. Kamei kum de ke, thuanc ku bam mak ge tu tuang de na. Nang nang na na tei ni tei, ganv khat tei ni tei, arammei tuang church khou bammei tei ni tei, arammei church khou bammei na ram mak ge, kandih kapwm tei ni tei, akhat khat ta thuanc ku ni makmei thu, mi thu, nang khou tabui nai tei cho, nang khou chau thuakmei, nang gaeng sumei nai twna mi, thuanc ku ni mak bam tuang de. Kamei na reyna cho twmei tuang lungning nang khou thuanc ku ni makmei tuang de. Mi hei, ganv khat tei nang rui support sw ta tu, ganv khat tei nang rui gay e tw ta tu, nang thuanc ku ni puni de. O, thuanc ku ding the. Charynmei ram gay ding the. Nangniw rui kum talou bam pa khou gay bam tuang ning e twmei thuanc kuloumei. Tau ai healing ministry hei, Ravguangc Bumaengh rui na, kumna taanc tho twmei zaeng khou rui, taanna bammei tei hei, kasa tu thuanc ku ni mak e. Thuanc ku ni mak e. Swla ri de, danger nai de twmei rana de. Encourage swloumei tuang khat sina, encourage swloumei, kasa tu encourage swloumei nai de ke percentage zauc tu ganv khou, kasa rui na sapingloumei mpeyna nai e. Kaling sa pa ganv khou ni, kaling sa pa ganv khou encourage swloumei khat sina mi rau di de. O, gayna taanc tu de, taanc bammei gay ding e twmei tuang khat sina mpeyna aniu guay e. Ganv khat rui sw bammei hei, o, Ravguangc rui na ningmei twna khou ning e twna khou ninglou pui tuang khat sw e. Kummei tuang encourage hei raumei tuang mpeyna nai. Kummei ki thu, Ravguangc rui na ai kapalou tuang de, Ravguangc rui na dinc than tianlou tuang de. Ai healing ministry swmei khou Ravguangc rui na nang ta college khou chatlou kan the de twna tingmei na. College tw bammei khou tabui tuang cho tw bam tiki, healing ministry ti the twna ti the na sa. Kummei ta tu sa e, Ravguangc rui nuhloumei khou tei takei tiki ntaw nganvna, zausi pui tuang na ntaw nganvna Ravguangc tuang taanv taanna bammei na, Ravguangc ta thuanc ku bam tuang e. Akhat khat ta encourage sw ni makmei tuang mpeyna nai de aniu kan de. Hei kum bammei ta tu aniu guay hei Christian panty thu khat khat ta katiu thau karimei, akhat khat tei kumna aniu guay hei na thuanc ku kariloumei khou tei rui na gay thau tuang de. Tiki kum mak nga akhat khat tuang kumna phay phatna bam khou tw tei tu, aniu hei, aniu tuang Christian panty gay ni tara mak ge. Hei zaeng khou rui sa e, asei kum tuang ngai khou thu, asei hei salou nimei khat thu, aniu guay khat khat ta thuanc ku karina bam khou, akhat tei khat ta katiu thau karina bam khou, mi hei kum thau e tu tu aniu tuang phuamling hei gay thauna bam puni. Khe khat khat ta lou kei karina bammei ta tu, mi ka nang kai kakhun khou karui na, nang now na na ta ni the, nang ganv na na ta ni the, nang kai kakhun khou kage naimei thei layna kumna aniu guay thuanc kulou zimei khou tei thuanc kulou khou, heikumna leader guay ta ni tei thuanc kulou zimei khou thuanc kulou khou, asei kumna mpeyna aniu guay ganv khatna rui na mi tuang sa se phungc bam tuang mak ge. Meic gay nganv katuang tangna kai swmei hei ntiang rui ra mak ge, pat mpeyna naina kai sw tuang e. Hei zaeng khou rui na aniu guay hei mi kaguayna ta aniu guay hei kumna kaguayna ta maansei gayna bam twna mi tuang sa se nai bam tuang de. Akhat khat tei hei thuanc ku karina bam e tw de tu, aniu guay Ravguangc rui kahawmei pum the. Hei zaeng khou rui na Ravguangc ta thuanc kumei twmei hei condition naina thuanc ku na khe. Ravguangc ta thuanc kumei charynmei akhang rui na tingkum singnei hu thangc rui guang ngana swna guang pualou tuang ning e. Mary khou liu, kamei liu chang khat khou hamh mak ge tu tei niam kamei Mary khou guang lungclou ding the. Akai khou ne, asei kum hei, ai ni Mary kumna, ai ni niam kaina lung ni the. Ai ni Mary kumna hymthuanlu, kamei rui thuanc ku kamei kumna ai ni thuanc ku ni ni the. Ai ni Ravguangc ta thuanc ku kani ni the. Akhang simei tuang nai bam puni, mi tuang guay hei gay khou kabam tuang de rui thuanc ku kani di the. Gaymei tuang nai puni, Ravguangc ta kasing pa lana thuanc ku ni ni di the. Thuanc kumei panty khou lung ni ni the. Huayneymei, neymei khang suang thu, thuanc kumei twmei apanty khou gay ni ni the twmei kumna meic guayna khatlou khou, kaneimei khou thu khat khat ta thumc ku kari lana aniu lung e tu the. Kumna society gay thau puni, kumna meic guayna khat khat ta cooperation naina lungc thau puni. Akhat khat tei thuanc ku ni mak kani tu thu, thuanc ku zi kani tu thu, akhat khat tei kumna sisi pala rana, loukei pala rana, katiu thau pala ra mak nga, kumna khat khat tei kumna nsu nrauna bammei tu thu, aniu guay hei, aniu tuang panty hei kumna Ravguangc kazauh bam tu ra mak khe. Hei zaeng khou ruina, nthiammei tei puni the, daihmei tei puni the, thaymei tei puni the, thay makmei puni the, aniu thungc kuna bam khou, lungcgaymei tei puni the, lungcsimei tei ni the, kaguayna ruina phuamling khou aniu guay kariuna bammei tuang the. Aniu guay khat khat ta thungc ku kariuna bam khou kummei tu the. Aniu guay hei Ravguangc hym ta tidai ngam puni. Ntaw khamhmei khou slogan na thu kaulou kho twna ning e. Kummei zaeng khou ruina, ntaw meic guayna kumna ding thau lana kaulou kho twna meic guayna ta request swmei tuang the. Ryanramei sini, asa thu, ais, ram khat, ata tani kum samei nai lui, nang thau ding thau ra ni kumna hallelujah kau ra na twna ni, sa bam kan de kau kani de tu twna ni, kau kani de tu twna si, kumna bam tuang nai the zaeng khou ruina, sa ni sa bam kani thu ki thu kumna kau phat pik peilou zau kho tu tuang the. Kumna ai ruina kau liangmei khou twmei ganv khou, kumna Ravguangc hymdaih diu twmei latkaeng tei guayna kaulou kho. Ai rui kandih kapwm khou twmei ganv khou, chuzaenghmei nai kandiu twmei, ai kau bam sai kau ni di de, kau khou ni di di hei ni, kau lana aniu pa anai ta thu zay thau kho, bat nai rama, zay thau khou tu sw zay thau mak kapi ni kangang kau bammei nai e. Hei kum kummei tei ni how how simei de, zaeng khou ni guay ni ni pat zay thau lana kau e tu thu, kumna Ravguangc rui pianmei pung e twna nai e, ning e, zaeng khou rui kau chuyna kaulou kho. Kau liangmei khou! Kau liangmei khou! Kau liangmei khou! Kandih kapwm khou! Kandih kapwm khou! Kandih kapwm khou! Guayna thungc ku the, guayna ta ngam tho. Aniu ruina slogan kauloumei guay, foreign kandih tei ni rih swna bammei mei guay tei chuzaenghmei naimei sw kani tu, kandih kapwm khou tei chuzaenghmei naimei sw kani tu, Poubauhmei Jisu sei kum khou pualoumei guay, mei guayna Ravguangc ta thuanc ku khou, Ravguangc ta thuanc kuna aniu guay alemna Ravguangc ta thuanc ku khou, kau ranna lu swna Ravguangc ta thuanc ku khou, aniu guay thow ta, aniu guay hei ravna bammei cho, thow ta ping bammei cho, thow ta rav nina cho, aniu guay Ravguangc ta thuanc kumei patna alemna ni Ravguangc ta thuanc ku khou, kumna kandih panty hei gasa thu ngaimei hei guang dat ngam makmei ni nai de. Ngaimei hei guang dat ngam makmei ni nai the. Meic gay twmei thu ni, kumna kapanty hei luai dat le, luai kan twna kumna ngai ngam makmei pey ni nai the. Kapey hei ni ringc bam pum de twna ning bam tiki kumna tat kan the nui. Tat kamei kum ta ngai nchamlou the, sei kummei ngai ncham dat khe sini. Hei kummei hei maansei tuang panty kumna tatna bammei, ringcna bammei ta lung khou aniu Ravguangc ta thuanc ku khou, thuanc ku lana Ravguangc ta aniu guay kauna thuanc ku khou, Ravguangc na aniu ta kahawmei thu kata thuanc kumei tei de. Meri kumna aniu guay hei Ravguangc ta thuanc kuna aniu guay hei aniu tuang khwanlai rui ni ni the, aniu khwan ranmei rui ni the, aniu pan hiu rui na ni the, alamei ni the, khwang hiu ranmei ni the, aniu guay action pana aniu guay sei kum hei ngai chuyna Ravguangc ta thuanc ku pui tuang ngai hei meic guayna ngai chuyna Ravguangc ta thuanc kuna ngai khou twmei ta meic guayna kariak tuang ta thuanc ku the.